اللهم صل على محمد وآل محمد. بسم الله الرحمن الرحيم. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Дарсыбыз шариат китапдан, Ианатут Талибинден, 48-нчи дарс. Фаръун, бёлюк. Не затны бёлюгюдюр? Англата тура. لو مس كلبا داخل ماء كثير. Эгер итге тийсе чархынг кёп сувну ичинде, кёл болсун, масала. Кёлню ичинде бар, юзе туруп ит де бар, сен де барсан. Сагъа тийип гетди ит. لم تنجس يده. Сени къолунг шогъар тийген булан ва сени чархынг нажас болмас деп айта. Нажас болмас деген заманда, шу ит тийгенде къытлама тарыкъ деп айта чы. Етти керен жувар сув булан, бириси топуракъ булан. Шо зат гьажатлы болмай этмеге. Бир масала. Гьали экинчи масала. ولو رفع كلب رأسه من ماء وفمه مترطب. Эгер итни гёресен, масала, сувдан башын гётере, бедрадан. Къарасанг, сен арекден гётереген гёрдюнг. Авзу бавукъ. Но сен шо бедрадан сувну ичдими ит, ичмедими, прямо гёрмединг ичегенин. Шо вакъти шо сув нажас боламы? А биз шуну охумагъан бусакъ, эсибизге гелер эди. Боладыр, уже тийгендир ит деп, шондан шо сувну къолламайбыз. Амма шариатда шо сувну къолламагъа ярай. Сен гёрмей туруп прямо шо авзу шо сувгъа тиегенин. Гьатта шо авзу бавукъ буса да, сувдан, бедрадан гётергенде башын. Шо авзу сувгъа тиегенин сен гёрмесенг, шо сув нажас болмай. Неге тюгюл эсе, ону авзу бавукъ болуп бола оьзюню сюлегейлеринден, слюналарындан. Шолай динибиз енгиллик булан гелген. Оьз-оьзюнге къыйын этме тарыкъ тюгюл сомнениялар булан, шекликлер булан. Эки. Гьали дагъы да масала. قال مالك وداود: الكلب طاهر ولا ينجس الماء القليل بولوغه. Имам Малик айта, кёп адам бар гьали бу эшитмеген зат. Ва Давуд айта, ит нажас тюгюл, таза дей. Таза жан, гьали шу мал нечик таза жан буса, шолай таза дей. Рагьимагьуллагь. Ва сувну ичген булан сувну нажас этмес дей. Ялагъан булан сувну, тилинг сукъгъан булан сувгъа нажас этмес дей. Гьали бедра сувдан гелип мал ичсе, шо сув нажас боламы? Болмай чы, таза. Гёрдюнг, гьали биревлер бола, итни неге мурдар деп айтасыз, неге нажас деп айтасыз деп. Муна имам Малик айтмай мурдар деп, рагьимагьуллагь, тагьир дей. А ит тийген затны таза жан буса да, оьзю шо савутну жувма тарыкъ дей. Гьали мал тийген затны авзу булан жувма тарыкъ тюгюл етти керен сув булан, бир керен палчыкъ булан. Амма ит тийгенин имам Малик де, барысы да жувма тарыкъ дей. Вагь, неге жувасыз дагъы, нажас тюгюл буса деп сорасанг, имам Маликни мазгьабындагъы алимлагъа, олар айта, ибадат да батын дей. Нечик ибадат да батын? Не маънасы бар ибадат да батын? Масала, пример гелтирейим. Гьали ораза тутгъан адам таза этмекни ашама ярамай. Сув ичме ярамай. Сют ичме ярамай. Бир зат да ярамай. Бакъ, гьалал затлар чы. Неге ярамай дагъы ораза тутгъан адамгъа? Ибадат да батын. Аллагь шо моментде эртенден ахшам болгъунча буюргъан этмегиз деп. Шо саялы сувну ичмейбиз таза буса да. Имам Маликни мазгьабында да ит оьзю нажас саялы тюгюл жувагъаныбыз савутну етти керен, ит тийген затны. ибадат деп атайым, Пайхаммарыбыз алайгьиссалам буюргъан саялы. А сув буса, шо савутну ичиндеги сув, шо сувну сен де ичип къойсанг да ярай, ит ичген сонг да. Имам Маликни мазгьабында. Бу да бек интерес масъала. Чарасыз болгъан заманда имам Маликни мазгьабында сув къоллама тарыкъ болуп, къолламасанг ёл ёкъ буса, шо мазгьабгъа гёчюп алмагъа ярай, гьалал бола къала. Мазгьабгъа гёчюп деген заманда шо мазгьабгъа следовать этип къоясан. Мазгьабдан чыкъдым, шафии мазгьабдан гирдим малики мазгьабгъа деп олай затлар ёкъ. Гьали бирдагъы янгы масъала. ويعفى عن دم نحو برغوث. Гечилеген затлар. Гьали къан, билебиз, адамны уьстюн, шарбарын нажас эте. Шо къанланы гечилегенлери бар. Аллагьу Таала шолардан гечеген. Гьали бара-бара гёребиз, исключенияланы эсгере масъалалардан. Гьали ит тийсе нажас бола эди, сувну ичинде болмай деди. Шолай, допустим, продолжениясы геле гьали, дагъы да гечилеген затлар. Къан нажас болагъан зат, гечилегени бурчелер. Масала, مما لا نفس له سائلة. Нечик затлардыр о бурчелер, о жанлар? Оьзюню гессенг санын, къан акъмай шондан. Масала, сулу жибин. Адамны къанын соруп ала. Шо бассанг, чырт деп къан чыгъа. Шону къаны сени уьстюнгде, гёйлегингде, чархынгда болгъан булан, шо аз зат гечиле. وقمل, бу да бит, адамны башында болагъан битни ойтурсанг, шону да къаны бола. Къан нажас деп айтгъан чы, ва уже всё, нажас болду деп, шогъар беспокоиться этме зат ёкъ. Шолай аз-маз къанлагъа. لا عن جلده. Гечиле дегенде айта тура, къаны гечиле. Амма оьзю жибинни, шо жибинлени, увакъ жибинлени гесгенде къан акъмайгъан чархлары сени уьстюнгде болмакъ, о гечилмей. Оьзю чархын сен тайдырып боласан, оьзюн къапты теберсенг, тая къала уьстю. А ёлагъы къаны шо гечиле. Асили, энни сакъланып болмас кюйде кёп болса деп айта, гьали шо ишлейген ерингде даим шо жибин ябушуп тура опурагъынга. Имам Ибну Гьажар рагьимагьуллагь айта, шо вакъти, шо инжинемисен шондан бек, шо вакъти гечиле деген. Къыйын боламыса, айлангъанда опурагъынга къарап тергеп турмагъа. Гьали бирдагъы масъала. Гечилеген затлардан, ودم نحو دمل. Сызлавукъ, фурункул деп айтылагъан зат, думмал. Гьали адамны бола чархында сызлавукъ чыгъып къала. كبسرة. Басратда шо чыгъагъан бир сызлавукъ, мишо да бир зат. وعن قيحه وصديده. Шону ирининден ва къан булан булгъанып, гьали бассанг, къыссанг, къан да чыгъа, ирин де чыгъа. Шо затдан да гечиле. Гьали шо къан болгъан ери, чархынгны шо ери гечиле. Опурагъынгны деп айтмайбыз. Шо аягъынгны шо ерине гьали къысдынг, намазынг бар эди, шо ерине къысдынг. Шону жувуп тайдырмагъа барып, гьали нажас бар къаламда деп борч тюгюл. Шо аз зат гечиле. وإن كثر, нечакъы кёп болса да. Бир моменти бар. بغير فعله. Оьзю къысып чыгъарса, о вакъти тюгюл. Оьзюнг къысып чыгъаргъан бусанг, барып жувмасанг ярамай. Амма сенден ихтиярсыз оьзю авруй шо еринден чыгъып тура. Ана шо гечиле. Амма сен къысып ишеп чыгъаргъан къан, ирин басып чыгъарагъан, о гечилмей, ону тайдырма тарыкъ. Гьали мунда кёп уллу енгиллик бар больницалардагъы адамлагъа, например, авруйгъан адамлар, ирин чыгъалар къаркъарасына. Шолагъа муна гьана гёрдюнг, уллу енгиллик бар. Къаркъарасына ирин чыгъып тура, гьар еринден авруй. Шо нечакъы да, وإن كثر, кёп чыкъса да, къаны кёп чыкъса да, وانتشر, яйылса да, بعرق, оьзюню тери булан, أو فحش الأول بحيث طبق الثوب على النقول. Шо опурагъынгны шо авруйгъан адам яда шо оьз башына чыгъып, шо ерин бояп къойса да, шо да гечиле дей. Къачан? بغير فعله. Только оьзю чыгъармай буса къысып шону. Шундан кёп бизге пайдалы енгилликлер болду. Айрокъда больницадагъы адамлар, иринибиз бар, къаркъарабыздан къан чыгъа, яраларыбыздан деп, намазны къоймагъа ёл ёкъ. Муна шо ерин англама тарыкъ шу дарсдан. Намазны къоймагъа ёл ёкъ. Шу ерде дарсны къоябыз. Гелеген дарс, иншааллагь, оьзю къысып чыгъаргъан къанлар, оьзю себепли болуп чыкъгъан къанлар, иншааллагь, баян этежекбиз продолжениясын. Огъар ошагъан башгъа гечилеген затланы да. والحمد لله رب العالمين. شكرا يا ربي، شكرا. هديت قلبي، شكرا. نورت دربي، شكرا. شكرا يا رب. شكرا يا ربي، شكرا. هديت قلبي، شكرا.